Allora, tu perché ti sta mangiannu ora? Ah, e noi non siamo provati a mangiare. Io sugnu la patruna. E ora io uno, ora hai... E mi la mangiassi già. No, no, non è stato vero. Giuro, però non si, mi la mangiassi no che bene. Ah, no, non la mangiai. Fame. No, non la mangiai. Cose che il mondo sconosce. Devi mangiare. Cose giuste. Io continuo a mangiare lo stesso. Lilli! Non ci sugnu. Lilli! Gira ca facciamo la foto, guarda. Lilli! La cuoca, picciotta, date la cuoca che brava.